এখন গেলে কি আমি তো কইছিলাম আগে যাইতে। Media songno, chwng tini oro West PS o phaimani karon kamono, chwng YTF ni bwkhaktwi. Miya sarigono kaisa news viral wngkha, logi logino ang Facebook live video bo khaikha ani Facebook channel o. Tongwi manliya chwng mohai video rok nukmani bisingtwi chini deherni bikhumu bachai phaikha hai se. Chwng aro nukha je chini Maharaja Pradyot no bakpar hwnjakma rok, bakpar hwnjakha. Tini o sao tongtwtwi chwng nijini bubagrana je tei nijini raja, nijini Maharaja se chwng bakpar hwnjak se hwnkha khe Tiprasa rok tamo wngkhana, Tiprasa rok bo jaga twi tongkhana. Chwng tini oro tongwi sanani muchungo hai se, ang tabuk nuhur tongo ani bwskango. Oro West PS tongwi Congress Bhavan bwskango. Kwbangma Congress neta rok, kwbangma rok, CPM leaders rok, kwbang BJP ni phano wngthung hai se. Jotono targeted only Maharaj and Tipra Motha. Tamni bagwi politics jesmano khaithing hai se, joto jagano politics khaima bai wngya hai se. Politics jesmano khaithing tini dino bubagrano bakpar hwnwi mano Tiprasa, sara Tiprasa no bakpar hai se. Tini bubagrani kunu sonman kwrwi, chini Maharaj ni kunu sonman kwrwi. Tini hoite chwng bono politics khaiwi se chwng bono joli mano chini Tiprasa rok. Kintu bo se bini thani kunu respect kwrwi, bini thani kunu sonman kwrwi hwnkhe uansuk naidi hai se. Tiprasa rok o habo kunu dam kwrwi hai se. Aboni bagwi politics no torjayawi nijini dopha, nijini jati no bo nainani nango hai se. And ang koinani muchungo specially, specially chini norok joto chini electronic media swnamnai rok, norok bo chini bagwi khorang tisajadi. Karon norok bo chini joto chini Tiprasa rok hai se. Bubagra saichung no phan manjaya. Norok chwng jotono pal baksa khe chwng thansa khe khorang tisa khe chwng bo teibo phan manwi bwskango agok thogo hai se. Chini bwskango chini ukologo mang nangwi tong hwnkha hwnkhe chwng bo tamjani hai ma tongo. And bubagra khoroksa tabuk chini iconic leader sudu chini Tripura haste siniya. Sara North East India o joto sinijak tongo hai se. Abo tamni bagwi ba norok chini joto Tiprasa ni phan ni bisingtwi. Ang bai ang koinani muchungo. Chini electronic media ni bisingtwi chini Tiprasa takhurok party jesman khaidi, party thangnai phainai kintu dopha tongna nangnai hai se, dopha mwthangjakna nangnai, dophani bai chwng samung ma khainai. Tini omo chini YTF ni simi samung ya, aboni bai ang sao, YTF simi sob somoi samung khainani ya, norok bo phaidi hai se, norok bo chwngno logi ridi, norok logi rikha chwng chini dophano chini Tiprasano chwng teibo kuchuk tikhlai bwskango twlang thangmani hai se. Bubagra belai khe kostoni bisingtwi chwngno chini chubai tongo. Tini o chubama jaga norok phaiwi chwngno phan rwphaidi. Tini OC o kokno saka. Immediately omono action nana nangnai. Hai khe mo kaisa sentiment, Tiprasani sentiment no twi thwngjakha. Omo Tiprasa rok tak joto dukhu nangnai. Tongmungno bwskango tini example ani area o, ani Jompuijala area, Mandai area, jekunu area o thangwi kebo bongni borok judi no thangwi bujakha norokni borok chwngno hai hwnkhe abo sabo dai wngnai hinwi chwng police no saka hai se. Karon joli tongma somoi jekunu kunu wng thang mano. Kisisani bagwi no hamya wngwi thang mano. Jeta am hai wngya twi puilani simi no, as soon as possible bono arrest khaina wngthung hinwi borok tini chwng samani borok within tini khwnani bisingo borokno chai tongnai tei nai tongnai hinwi sao.